Kamu laiman bisa hai khana. Sinro mana problem ngon ke coronavirus niti jeng ngobo lockdown kai sin parok khaka. Angke sengoro contact number ka thepoi. Angke ang last get sini mia khoro jeng to saimele tempo gari jen temagari jen ka. Som bono gari ka mangke khulok wi thangkamu. Omo ka sini first get. Omo ke khulok thangana. Omo khulok wi thangana. Omo som bona. Contact number sengoro hai nya contact number ja ka ko. Anh có duri khada duri sau mà nó anh mà contact number Oh gate ki bajak dan nang kaham no. Oh gate ke sengpa ji pa mane baji get ma no mane khulok jak to bo. Oh khulok wi thanga. Wa kita za purai ma chopu kir pajeng. Mane wa kita za kai ke lasa ko sabai kalang jak. Sengka jodi sengpa sini ta ko thara bisono sengko virus ni kilai tongo. Ka sengko re borok relation ya tongko sau ba seng male tongko sau. Ka jodi seng next time on ti uspot ma ka. Wa seng thia gya seng ani yang chilai nai. Sini mane Om hai seng raja mana tahu kasih seng next jadi tiba sih malah seng am hai kai nai. Sabo norok pun nuda nuka basi ni Seng gari to nuja seng jatuh kilai nak mah habis tengok. Kau horin tempo seng semia. Kau sama mana horat sebaik kena. Salah kau uspat kiri. Maka seng pengai nuka kebai. Bahai wan soka je sebanyak gari apa mana samung kahamo tepazak dan hamio bu bahai rawan sok. Samung kaham jadi gari samung kaham kayaknya ke bawah. Kalau kita kamu jadi gari bawah samung hayan tak kita am hai ketang sebaik. Jadi sengaja tabok seng cek renai bogari jadi dewa sama zaka seng anau cile renai. Hambai puja no sini korang no tam bangke sini sini obo parang ke sosiram para sini obo pro belbari arti blog khobjago ke bigromol ponjen ke bigromol som angka sini obo parawo saimang ka sara bicho gerengnya oma hai COVID-19 hai ke coronavirus abo tabo kebang ma laki-laki kuti-kuti borok thuitong angka aboni yagulo oma hai kana sini Tripura je sini buku khoroksa bo mazamon yagulo sini oro parao oma hai ke lockdown khaine ni waso lakya angka khabu khailekya khaleme yagulo saimaka mia horo hor thamani gotna bong angka sini lockdown no mia horo saime ya bogari jani gari nang khana budoi gari chara toma khana kogya gari oma hai ke sini lockdown je sini waki ben khamani hai ke ari bomani abono sebai kalang thangka yang sini parani last gate om haita angka first gate ning ke to bo abo khulok ni phakya angka last gate ning angka obo sebain already kalangi thangka angka ani koimung kho obo no hai ke chin parani ngi koimung kho obo no jahate sung a rugi ni katinen bagai se sung obo oma ke kilai sung wa ke ben khalai tong khorsa tai khorsa nogo ta thanglai di nei angka om bagai na sung oma ke kilwi khamani angka sini sung khanau je china amsani kabang borok oma hai sung je oma ke lockdown khamina hai ke wa ke ben khamani abo no saja gya oma hai kabang buni khukti sung khanau angka o channel ni bising tei chini parani ngi koimung obo no obo khorsa suturu unglaina ni ya obo sung arugin hoite je sung sep ungmanani arugin hoite je sung basi manan basi sung oma hai mak khlayu hambaru ang ohanya hai sini korang no ang tei kisa koinyara musmo khobo no joto tuko sin borok mansak nog ni taung khala teng ang kaisa koinya musungo khoroksa param borte khorsa ta tang
an para mo bui para ta bui para ba ting kom hai kom sini yang pamian ser tong para para ta kan ngasing borok joto tu ko mansak nogo tong di যদি না borok mun to nangai tong naman bising to kisimi se mata nga happen nang thang di phai di ta suno onek rok khai tong sini মন্ত্রী রক সাই দङ याग रक सुरि किसा काम कमा हिरं नाम रङ सलिन डक्टर जेसनो परमेश्वर नाम सलिन थुं नों संग माइन सानमो संग तिनि सिनि खर मेडेन बिसनि सानमो समन क खपसे सिनि yang amte रग किसा पुलिस रक फाइन नाफे बेलाय जावता आमसन हम अब मिया हरनि गथना सिनि पारान मुंको ससिराम पारा नके मिया सारिगो हरनि हर कायसा गारि फायै सिनि फास्ट गेट लायै इंगते कैसे get last get of gari bai sebai kelangjak jung phungon nokha ko ba next time rogo ba herok tang tang jung judin man ke ba herok usbo do man ke jung dono jate sebai ni jung bui rohna biang ni sabo sebai saida man kha sida sini abo jung saimea to log gari rok nai obo horni roba bo log gari rong phai sebai kelang khana ba kemon nungnai kire kebo nungnai to kire hodi porogo oro jung jotono obo to nogot sini Prime Minister pon di sajak nogo tongmaji ni sajak ke sengabon bagai sing jotono nogo tongmajak sing nogo horo noklaya ke nu nugia sengabo sing fungo so sono manu bubo haiwan soga ba hai khane rok to borok ka ham to ba hai rok nglak abo to log gari rok no subai ke no ba hai sing wan soguta borok ka ham ke to bo hai rok kono dino subai ke nanya bo khlogoi no aram ke khlogoi khawoi kelang thangamo bo ingke bo to bo log gari rok nai bo norong ni paran bising ti bubo hai kabo wan chongmung na hajaka next to unkhang kai tamro khaijang nai sing next wan chongman ingke next judi no ba hai rok taisang pikenge singa borok no romoi sing piyo ge bono sing yatek subai puinya ro na sing police ok bo thanai sing next time ba hai rok khangata